C'était encore la nuit. Le lion dormait profondément. Il faut dire qu'il avait bien besoin de sommeil, car la veille, il avait chassé une gazelle. Il l'avait poursuivie sans relâche dans la lande jusqu'à la tombée de la nuit. Mais la belle s'était enfuie. Épuisé, le lion s'était endormi sans souper. Bien avant le lever du soleil, un petit souffle vint troubler son sommeil en lui sifflant dans l'oreille. Grommela faiblement le lion en se foutant paresseusement le cou du bout de sa queue. Fit le moucheron en esquivant le coup. « Excrément de la terre, mais qu'est-ce que c'est que ces manières ?» gronda le lion. « Comment oses-tu troubler le sommeil de ton roi, petit insecte vulgaire ?» Si tu crois que tu m'effraies avec ta grosse voix, ou que je me soucie de ton titre de roi, s'esclaffa le moucheron. Sur ce, le moucheron pointa son aiguillon et fonça comme une fusée sur les fesses du lion. Une brûlure lancinante enflamma le fessier princier. « Rapace !» rugit le lion en furie, tout en décochant un grand coup de patte en plein sur son propre derrière. Il s'envoya de tout son long par terre. Le moucheron profita de l'ouverture, lança l'assaut sur tous les fronts, lui fusillant les jambes et lui dardant le cou, lui mitraillant les côtés, l'échine et les joues, et il fit mouche à tous les coups. Le lion se débattit avec courage, mais l'adversaire était de taille, parant prudemment la pointe des griffes et des crocs meurtriers, laissant le malheureux roi se déchirer lui-même à chaque envoi. À la fin, à bout de force, le roi tomba au combat. Le moucheron triompha avec gloire. « Alors, gros grognon, je te l'avais bien dit, les plus redoutables ennemis sont souvent les plus petits. » Puis, impatient d'annoncer ses faits d'armes à ses frères, le moucheron s'élança vers la rivière. C'est là, entre deux branches, qu'il fut pris dans l'embuscade d'une araignée, une minuscule bestiole bien plus petite que lui. Et c'est ainsi que le moucheron périt dans les fils d'une toile invisible. La morale retenue de cette fable: au péril, tel a pu se soustraire qui périt pour la moindre affaire. N'oubliez pas d'abonner la chaîne pour voir d'autres fables.